Pi pen lo tiyar lake? Yangphong arvo pen. Yangphong arvo pen di. Nangmen pulo? Sarbinong Teron. Sarbinong Teron. Arong amen eh? Hamren Habe. Hamren Habe di. Oh. Class ko-an lo porhi nang eh? Class 2. Class 2, konat school lo? Hamren Habe LP School. Oh. To, photo chephlok ha to, nangpeklang tha. Anke pu arlo ke. Oh. Langme-o di. Lata hai. Oh. Kijuiji aphan si kabonai di. Kopilo nangmen eh? Sarkuru Teron. Sarkuru Teron. Oh, class an lo? Class 1. Class 1, ali class 2 lo? Class 1. Class 1 ma. Oh, abang kita malai lo bang. Langme-o di. Malo tiyar ke? Kopilo nang-ik ke? Lama ya. Oh. Kopilo nangmen ha? Inchong Teron. Inchong Teron di. Nangtong kebu lo ma? Oh. Jang Yangphong arvo osomar kijui atum ne. Koson ta kabonai theklo ne sita hedi. Oh. Hala, Khasia ne pine.